Yes, can I help you? Good morning. Wetin be that? I'm here for an interview. Interview for what? For a quality control and strategies. Bros, shey you dey okay like this? I'm okay now, bro. I'm okay now. This place resemble company, abi whatever quality control you're looking for. I don't know, but this is the place I'm coming to. Which place you're coming to? Ah, bro. Is this not, I think this is Karim Street, right? And so? Bro, this is where I'm coming to. Bros, this is not where you're coming through. Here no be company. Oga, wait, wait. Na so una dey do o. Ah. Una go come survey before una come rob, abi? Ah, see, we go burn you for this street now. No, bro, calm down now. Bro, but this place na number 17 Karim Street, right? So? Come on, Bazaar. You don't see the way I dress? Na my credentials dey here now. Ah, I no come here come rob now. Wetin? I don hear you, eh? Which kind level be that one now, bro? Oga, here no be company. And you no see signboard. Comot for here. If I go inside and still meet you, na wahala o. Here no be company. Hey. Here na house, no be company. I don tell you. Bro, you mean am? Ah. Ah, this Lagos, eh? Ah, person don suffer. Imagine, eh? All this newspaper job vacancy sef go just carry person, eh? Use him two leg waka, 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 go where they go go use person do ritual. Good day, ma'am. Good morning, sir. Yeah. Welcome, sir. Please, are you here to see the doctor? No, ma'am. I'm here regarding the vacancy outside. Oh, so sorry, sir. It has already been occupied. Sorry, we forgot to take the vacancy post. Okay. Thank you so much. Thank you, sir. Have a nice day. Now, wow. I hope I will not collapse on the streets of Lagos. I've covered 70% of Lagos roads, all in the name of seeking jobs. Mainland, island, middleland, or any other land. I'm short of options. I'm completely exhausted. This country has really messed up with my brain. And I don't know what else to do right now. God, please help me. Please help me. Guy, guy, ah ah. Na you we dey wait for since now. You wan born inside toilet? Why you no go born for inside toilet? When wey be say the food that is meant for three people, only him will sit down and devour it. Abeg, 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 make una no pressure me. Make I no shit again. Make una no chop this guy now. Ah ah. Ataya. Ehen, Angela, wetin sup? You come for meeting early momo. Wetin sup? I can't stop for meeting early momo. 'Cause as I dey like this, I no understand again. We've been in this Lagos for the past 3 months, hunting for job here and there. Eh? Nothing to show for it. Meanwhile, Angela, no even meanwhile anything, abeg, make I talk. Eh? When K talk say make we come Lagos, I even think say we go see job sharp sharp, but see as we dey now. In fact, if you see wetin Lagos sun don do me, omo, my pant and t-shirt sef don fade. Na the same thing I wan talk o. As I dey like this, eh, shingbai no dey my hand. My pocket, everything, my bag, everything don dry. Dem don dey call me for house sef, say make I bring money. Unto say I tell dem say I dey come Lagos. Eh? Omo, if you see the way they dey hail me for village, eh? E come be like say na London I dey o. Na Lagos I dey na. We no get shishi. Well, guys, I totally understand everyone. But I just want you to know that we are in this together. I mean no harm. Eh? I believe say Lagos go dey better than where you guys dey over there. Na why I say make una come now. Eh? Bro, you don't need to beat yourself on this issue. We all know that you meant well for all of us. It's quite unfortunate that we're in a country like this that is not friendly and not encouraging, you know, for we unemployed, you know, youth. Yeah, that's true. So, but I have a suggestion anyway. Ah, suggestion. Yes. Let's hear it then. So, guys, this is Lagos. It is about us working and hustling. If you can put our strength, our effort in hustling, we go make money. So, and each and every one of us knows that Kozim is working in a phone shop where he's managing, where he gets money to fend and upkeep himself. So, why don't we engage in one job or the other that can, you know, can also sustain us and, you know, that can tidy up our needs? That's my suggestion. Hustle for Lagos. Oh boy, with this all agbero wey dey Lagos. Ah, oh boy, loud o. Hustle for Lagos. Na true this guy talk. Hustle for Lagos with agbero people. Apart from that sef, as you look at me like this, which hustle I wan carry? Wetin I wan do? Angela, that is a mechanic. Yeah. And you served him for 2 years. So what do you think? Ah, e be like say the sun, Lagos sun don dey affect this guy. Wetin you dey try talk? Make I come become, make I go work for mech what for this Lagos? Ah, na mechanic kind work money I wan come collect for Lagos. Ah, you know how many border I cross? No vex. Ah, no vex. I suppose beg you for wetin you talk now. Suggestion. Ah, na suggestion. Make I carry all my body as I sweet like this, come go do mechanic work. Nonsense. You no see office work, you no see sheriff. You tell me. Good day, ma. Anybody home? Good day, ma. Hello. Hello, ma. I'm Austin, ma, from... Okay, from my husband. Yes, ma'am. Okay, come inside. All right, ma. Yes, ma'am. Okay. Sorry for questioning you. I wasn't expecting a young-looking guy like this. No, nothing to be sorry about, ma. You know, it's quite unfortunate that we found ourselves in an unfriendly, you know, situation in this country. And man must survive. I presume you're a graduate. Yes, ma'am, I am. Anyway, stealing is not an option. Man needs to survive. So I've arranged the bucket there. So when you're done washing the car, you let me know. All right. Okay, this is the car key. So when you're done washing the car, you let me know. Okay? Thank you. Hello, ma. Hello, ma. I'm done washing, ma. Wow. This is nice. Wow, you've done a great job. Thank you, ma. Nice one. Wow. This is the question. Thank you. No wonder my husband prefer you washing his car for him. Nice one. So I'm just giving you this 2K from me, personally, okay? Thank you. So when he's back, he's gonna transfer money to your account just for your thief fare. Thank you, ma'am. So no problem. So let me walk you out. Let me take my luggage. Okay, okay, you're free. You no suppose tie am like this. Tight everything like this. Landlord. Na whose fault? Na whose fault? Ah, boss. How far now? You dey go? You dey try. I don tell you say I tell you say everything dey normal, abi? Yes, sir. Okay, okay, you dey try, you dey try. Wait, na do that place normal. I no, no worry, I go finish everything now for you. I dey come back. All right, sir. I dey come. Ah ah, make I do small small. Make I do small small. Pikin wey dem born yesterday, like, knock this thing for your head, before your head be like fry pan. You know how many years I take do this job? You know how many years? See here. In short, tight, collect am from my hand. Tight am. Let me cut. You see, see how you dey do your hand. If you cut, eh? Oh, yeah, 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 yeah. Wait! Kai! Salu! Why you dey craze? Ah, I wan give you my hypertension ko. Hi. No, wetin you dey do? Why you dey look at me? Eh? Wait. See that yarinya ko? Eh. Hey, you see that yarinya, eh? Wetin do am? I like am. You like Angela? I, eh? I know be Angela. Wow. Na small thing be that. Me and Angela, see us so, we be padi. Eh? You just give me small, you understand now? I go help you talk to her. Eh? And me and Angela, ah, no. You just give me small money. I go help you work am. Eh, how much you make I pay? How much you get? Eh, make I give you 20 naira. Like say something dey do you and you wan take Angela. Bring 20,000. Make am 10,000. Get to do am fast. Eh? You want 20K? Shey you no like Angela? Me I dey go. 20K? Shey you like am, abi you no like am? Me I dey go. Talk now. Eh, you see, I go pay. You see, anything for my Angelico ko. Na you get am. No wahala. Eh? Just go bring money. Eh, you see, I dey come. Eh, make I go bring am for money for house ko. Oya, go, go. Thank you. Angelico ko, Angelico ko. How far, bro? Ah, my brother, I dey. Wetin dey sup now? Bro, you don see am? This thing for don change am since morning now, eh? Na only this one we dey carry since, eh? Wetin happen now? You no see my own market? See, I no dey waste time like this. E for don finish, but I no know wetin dey happen. Guy, wetin come dey sup now? See, my brother, every day no be Christmas, and that's why we dey pray make traffic dey dey, so that we go fit dey sell our market finish. No wonder. So na una dey pray make traffic dey dey for Lagos State? You say wetin? So no wonder traffic no fit finish for Lagos State o. So which one say na una now? Shebi you too, you don dey among na, you don join. Wow. Ah. Omo, traffic dey that side o. See me, I wan go. I wan go down. Omo. Na wow. Wetin come dey happen today? I've gone here and there. Nobody even wants to watch car. Everywhere just dry. Wetin I go do now? I think I need to check Mr. Richard's house if, just if he wants to watch his car. What's the alpha? Ah, alpha, brother. I don do alright. Wetin dey sup? How today now? My phone go enter water as I dey watch. See, you see how e dey work, you know, I no understand. How come? I no, as I dey watch car, the thing just enter water. I no even know. And na busy like this o. Let me do am. I no fit wait now. See am. Let me do am, please. God. I no get money to buy another one. Shey this one go fit work again by this? I make sure say e work o. You know my condition o. Hope no be soap water. I no just, na inside water, no be soap water. Please, let me do am. I go come back. Yeah, I go come back. No worry, no worry. Please make sure say e work. I no get money to buy another one. I pray say e go work. It must work o, please, cousin. I understand. No worry, no worry. All right. Make I bring am? No, I dey come back now. Person dey wait for me. Wait sef, Daniel, wetin be this one? Wetin dem dey call am now? Eh? How you go know am? Eh? The thing wey you suppose know, you no know. But na fine boy go do up and down, up and down, up and down. Sha no give babe belle. Sandra, I no fit give babe belle o. I no fit give babe belle. You no fit give babe belle. With the way you, oya, wetin I call am again? You see, you no get anything for head. Nothing dey your head. Shaft cup. Wetin I call am? Sano, wait there, sir. You see, I dey tie something for there. You are my African queen. You will, will. You are my African queen. Hey. Let's see. You will, will. Hey, Angelina Coco. Angelina Coco. Shaft cup. Angelina Coco. Angelina Coco. Na me this one dey call. You know say na you me I dey sing that very, very sweet love song for now. Me? Ah, ah. Daniel, see me see peace o. Wetin I no go see for this Lagos wey I come? Who even tell am my name sef? Angelina Coco. Abba. No dey revise again, ko. Ah, ah. You no good wallahi. You see, Angelina Coco, me and your love. You and my love. We don connect, connect, connect. Are you okay? You and who be your love? Is this one mad? Who allow this guy enter sef? Ah, ah. Angelina Coco. Ah, ah. Don't give me heartbreak. Me, I don love you well, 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 well. And I know say you too, I don love you. I don say. Love who? See, you are my matani. Me and you, we don connect, connect, wallahi. What's this one talking about? What, you and who connect? Ah, ah. Angelina Coco. Eh? I won't give me heartbreak, ko. Which heartbreak? Aha, you wan do me wayo, ko? Who wan do this one wayo? What are you talking about? Oh, I dey collect my money. I come dey deny me, ko. Ah. You dey craze? Ah, ah. Where I sabi this thing from? Ah. Yeah. Forget screwdriver for your eye. Angelina Coco, I wan shoot you, ko. Don buru bayigi. I no go collect am for your hand. You dey mad. Ah. You dey craze. Who be your love? Very, very good. You are very, very welcome. Aha. Ask this stupid, stupid, stupid man. Solo. Solo. How do? Help me tell Angelina Coco all the money wey I dey give you, wey I dey give Angelina Coco. Oya, help me tell am. Solo, wetin dey talk? In fact, I no dey do again. I wan collect all my money today. Which money? Ah, ah. Salo. Eh? I dey craze ko. Wetin happen? Which money you give me? Ah, ah. All the money wey I dey collect, wey I dey give you, wey I dey collect, say I go help me talk to Angelina Coco. Now I don dey deny. No. Wait, wait, wait. So, Solo, you be collecting money from me? Angie, no be so. No be so. Solo, you dey sell me? Angie dey work, no wahala. Very, very good. You no give me any money. You just dey lie. You no give me anything. Wait, sweet planning. Do you know about this? No be so. You know about this? Sweet planning. Angela, no be so. Hey. No be so. So then, Salo, wait. E be like say I don dey craze. See, today me, I go show you craze manner. See, if you don't give me my money, who dey there when you give me money? Wetin happen? Abeg, no, dey do wetin you dey do. Ah. Solo, Salo. Abeg, me na comot for my side. Ah, nonsense. Wetin dey happen for here? Wetin dey happen for this place? Make I talk. Yeah. Shey make I talk? Shey you wan collect money? Make I talk. No, me Faruwa now. Sadiat. Make I talk. Answer. No problem. He say no problem. No problem. This one na my friend. Solo. You know Oga Meku? Oga don go out. You know they are. You just sleep now. Okay. When Oga Meku come, tell am say na zo. Ban gan shi ba. Don't do like this, abi. I came to check him. No wahala, I go tell him. Ah, ah, Iya Coco. How far na? Abeg, help me bring coco tomorrow, abeg. Audu. Hey. To mu je gida. Yauwa. Shegu kawai. Ah. Na rantse da Allah. In ba mu yi fada yau ko. Bismillah mu yi dambe. Ah. Hey. Ah, wetin? Wetin? Shey make I call am? I go call am. Make I put each other for outside. Wait, shey you come beat me? I go call am. Which money? Which money you wan collect? You no fit see money collect for here. See, na me I go kill you. I go come tell your wife for house. You better dey go. If you no give me my money, na me I go kill you. Na me I go kill you. Wait, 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 Solo, Solo. I just keep quiet for now. Wait, wetin dey go on between you and that stupid man, aboki man? Angela, Angie, just forget am. Me, I just forget am. Me no be like say I go forget screwdriver for all of una face. No vex na. Make I no vex. You no know wetin you dey say. Upside down, no dey collect money on top my head. You dey mad. Which kind rubbish? You see? You wan make I slap you? Slap am, make oga make come meet you. Slap am. You know say I be your senior for here. I dey talk, you dey talk. And you dey talk pass am why? You know anything? Okay, wetin be this? Wetin be this one? Wetin dem dey call am? So you no get money, you dey toast babe. Ah. Angela, no dey reason these guys. This Austin sef. Angela, I don dey pursue this lady don tey. This Emo just dey carry me, carry me dey do Ronaldo. I don tire. And I fall for this babe well well. I no go carry you do Ronaldo. Messi. See, girls of nowadays, they follow una talk. They dey follow Oshogo, they no dey Surulere again. If you want toast babe, how far? Bring your account number. Press money for am. Tewo, and after that one, you go come dey toast. All this one wey you dey do, you no go see babe o. Austin, Austin, you know say na true talk na. Guy, no, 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 for Shege. Okay, if no one allow me talk anything again, I dey hear. Make I talk this one today. I dey hear. Normal, normal, if you want toast babe, no stress yourself. Just go meet am, how far? You see say me, I no get babe. E get reason o. Just go meet am, how far? Give me your OPay number. Or your PalmPay. You don Abeg, comot there. Yeah, how you take toast am? See, make I this Olorunsogo wey you dey talk, this Surulere, na me wey dey Olorunsogo go carry am reach Surulere. Oh, no, you don miss am. Oh. Na you dey Surulere. Na me go carry am go Olorunsogo. You no fit carry am go. Austin no get shishi. You no get money, your prick dey rise. You say me I no get girlfriend? Rest na. Angela, the Olorunsogo dey Surulere. Me wey dey Surulere, na me go carry am go Olorunsogo. I see Obama. Carry me dey go. Obama, oya. Austin, carry me dey go. Talk am now. Where you wan carry am dey go? Your prick dey rise. Oga, rest. No be so e suppose dey be. Okay. All of una just dey run me local. You can imagine. Make aboki, that aboki guy wey dey junction dey toast me. Nothing wey Musa no go see for The one wey dey bus stop. For this Lagos where I come. Ah, make aboki dey toast me. Wait, what do you mean? Aboki no be Hausa man, no be person? I know say na person. I no talk say no be person. So wetin you But how aboki go dey toast me, Angela? But na human being now. Me with all these assets wey I carry. No be person. No be person. Person kill you dey. I go no like better thing na. Carry for front and back. Angie, na aboki go dey toast my work. Calm, calm, Angie, calm. But truly, how many tribe you get for Nigeria? Na three, Hausa, Igbo, Yoruba, but e plenty o, but na those three be the dominant. Because last week, person dey talk am for my eye say one accident happen o, three people die o, and one egun. I come be like say, ah, shey na that egun dem dey call Hausa too? Na mad people dey think like that. So they be people now. They come be people. Come, wetin concern me concern you. Okay, but hold on, hold on. Ah. Angie, Angie, you know say we be we. You wan talk your own? No, ah. Talk rubbish. Which of it? Talk rubbish. Ah, no, you know say me and you, we dey together 100. I dey hear. Ah, ah, you two dey forward now. Calm down. Okay, listen. I dey hear. Okay. Shey you no get money? Which aboki get money? I tell you say aboki wey dey sell something for junction. Oh, okay, so na dey whine me now, abi? You no gree listen to me. So now I drop my body for aboki man. But aboki na human being now. Comot there. See, Angela, Angela. Oh boy. Angela, na somewhere you go start o. Na somewhere you go start o. Una dey long this thing, Angela. Okay. Hunger dey belle, please. Hunger go kill you. Na that hunger go kill you. Shebi you dey whine me talk say make I go friend aboki. Na play I dey carry. Na play I dey You go call aboki. That aboki go come Angela, you know say my shaki get elastic. Ah, eh. You don elastic. You go draw. See, if I draw am for you very well. Angela, hunger dey. You don shout here o. Go meet aboki. Na that aboki go cook for you. Shebi No, no do that. No, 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 no try that one for here. Hunger dey, you know, na no dey, shey na dey. Abeg, your own shaki wide now. Abeg, no do that one o. Angela, suppose carry this girl join body, make e. Na no dey see am now. You don am. Why you no fit tell am? Hey, Angela. Angela, please. Adamba ayis ka alamba alumba. Adibunda ashamba alumba. Babes, I gats get this job o. Calm down, I don follow you. I don tell you say make you calm down. I go reason am for you. No worry. You sha get your CV don dey. Yes, that one dey ready now. 'Cause I don tey, I don too tey for this Lagos. Angela, I know, I know, I know say the Shishi no dey my hand. See, nothing dey my bag. God go do am. Na me dey follow you talk. I go follow you reason am. No worry. No hard now. No wahala. Shebi your CV don complete, everything don dey. Why this place I come dirty like this? Oh, Shadia, make I clean this place. This place I too know for like. I go dey happy o, honestly. I no even ask you. How the payment be like? E depend na, e depend on the student. But like me now, people dey collect 30, but me. Ah, I no fit do 40 o. You gats calm down, you gats manage am. Wetin you? No, I no fit do 40 na. 60 I go do. You gats calm down na. I go school. Hey, why? I go school. I no go school. Ah, I no fit do 40. I no fit do 40. I no fit do. Thank God say you even still work for one place, you don manage am. Some people dey do mechanic outside. You gats manage am, no work for you. Ah, na 60 I fit do. Eh, I no come Lagos come play na. Get body, go get body. Ah, I no get body o. Ah. Wetin you wan make me do? Why? I need this job now. Calm down, calm down. I go follow the manager. If anything wey him talk, so how e go be, I go let you know. Dem fit give you 50, dem fit give you 60, I no know. Ah, who be that? Why you dey hold me for cloth? Sai gindin uwarka. Kai! Wallahi. Wallahi tallahi in ban kashe ka yau. In ban kashe ka yau. No, I know say you don catch me, but please, To mu tafi. Don't kill me. Mu tafi. Wallahi tallahi za mu yi dambe ta. Hey, mu tafi. I know say you don catch me. Sorry, make you don't kill me. Hey. Abeg, comot road, jare. Make you do like better person. Sorry. Abeg, free me. Wetin dey happen? Where you go go now? Why you just dry anyhow? Pay your drink. You dey whine? Good afternoon, sir. Hey, hey, young, Good afternoon, sir. How are you? How are you doing? How is your day going? Not bad, sir. Well done. I like you guys. I will see you. I like your hustling spirit. Thank you. Where are you guys heading to now? Just want to walk around, sir. Okay. I wish to help, but I can only avoid to help only one person. So who should I help among you?